Veteranu ne'e sai polémika boot ida. I ha'u preokupa, tanba ne'e ha'u hakarak partilla ha'u-nia hanoin, ha'u-nia esperiénsia tinan hira ita lida asuntu veteranu, para ke ajuda buka dalan, la'ós ajuda aumenta problema. Tanba ita-boot sira hatene, problema veteranus la'ós de'it iha Timor maka iha. Problema veteranus ne'e iha mundu tomak, liuliu país sira ne'ebé dala barak envolve iha konflitu sira. Estados Unidos da América ne'e nia veteranu barak liu. Ita bá haree Europa sira, bá Afeganistão, bá Iraque, bá fatin sira seluk, nia prezensa forsa sira-ne'e ne'ebá. Austrália, país sira ne'ebé envolve iha konflitu sira, ne'e sira iha veteranus. I se ita haree iha país ida mais poderozu ba Estados Unidos da América. Ninia esperiénsia iha lida ho kestaun veteranus ne'e, ne'e sai dezafiu boot tebes iha ninia istória, hanesan nasaun, no hanesan povu. Iha tempu Prezidente Barack Obama nian, iha 2006, se la sala, veteranu besik meiu millaun mak moris iha estrada, ibun. Homeless, sem teto. Ne'e Estados Unidos da América. Meiu millaun toba iha estrada, homeless. Ne'e Estados Unidos da América. Ora, tanba saida? Tanba nia veteranus barak. Nia hahú iha funu ba independénsia. Depois mai Revolusaun Amerikana, mai Gerra Sivíl, mai Primeira Gerra Mundiál, Segunda Gerra Mundiál, depois nia tama Gerra Vietnam, funu Vietnam, Iraque, Afeganistão. Portantu, fatin-fatin ne'ebé nia bá, nia veteranu. Ora, Timor-Leste, ita-nia Estadu, ita-nia nasaun halo esforsu boot ida para tau matan ba veteranu sira. Ida-ne'e mai husi mandatu Konstituisaun ita-nia Repúblika nian. Ora, tau matan veteranu sira, iha ita-nia kazu ne'e iha buat tolu ke normalmente baibain ita ko'alia. Ida, ko'alia kona-ba rekoñesimentu. Ida seluk ko'alia kona-ba kondekorasoens. No ida seluk ko'alia kona-ba pensoens. Buat tolu la hanesan. Maibé buat tolu ne'e halo parte matéria ne'ebé liga ba kontribuisaun veteranu sira-nian iha funu, iha luta ba independénsia nasionál. Se ita haree didi'ak, ita iha gerra sivíl, não é? Antes de invazaun Indonézia, ita iha gerra sivíl. Iha UDT Fretilin. Funu la barak, la naruk. Fulan tolu, fulan haat, agostu, setembru, outubru, novembru. Maibé iha konflitu ida. Ne'e mós iha nia vítima sira. Iha ema ne'ebé husi parte Fretilin nian, husi parte UDT nian. Hamosu konfrontasaun iha ita-nia rain. Depois iha Indonézia nia tempu, kuandu Indonézia mai invade ita-nia rain, funu ba independénsia, ne'e iha fali veteranu sira ne'ebé karik ita haree didi'ak nia fahe ba iha frente tolu. Frente Armada, Frente Klandestina, Frente Diplomátika. Ida-idak iha ninia atividade, iha ninia ligasaun, mas ida-idak iha ninia fatin. Frente Armada mak sira ne'ebé iha ai-laran, maka dehan FALINTIL, sira ne'ebé kaer kilat. Mas iha ai-laran mós la'ós sira ne'ebé kaer kilat de'it, iha mós sivíl, iha kuadru sira, kuadru polítiku sira, sivíl sira ne'ebé la kaer kilat, mas sira halo atividades polítikas sira. Depois iha Frente Klandestina, iha Frente Diplomátika. Sira-ne'e hotu maka Estadu halo, define polítikas ba sira, atu tau matan oinsá, sé mak atu hetan, sé mak labele, i labele tanba saida, i hetan tanba saida. Ohin, tinan 20 resin liu, ita kontinua iha problema boot. Iha fatin-fatin haklalak. Ora, tuir ha'u-nia haree, problema ida-ne'e mai husi nia hun, ne'e mai husi dezorganizasaun. Tanba funu kuandu hotu, ita desmantela tiha lideransa frente sira-ne'e nian. I ema hotu-hotu halai mai depende ba iha governu. I governu harii ministériu ida para tau matan ba ema sira-ne'e. Entaun ministériu ne'e ba diretu ema. Ha'u, uluk líder Frente Armada nian, sira la presiza mai konsulta ha'u atu tau matan ba soldadu ida. Uluk, ha'u mesti nia komandante, mas funu hotu, la ona. Entaun sira la presiza mai konsulta. Frente Klandestina mós hanesan. Ha'u ko'alia liu frente rua ne'e, tanba ne'e problema ne'e mai husi liuliu ida klandestina ne'e. I kuandu desmantela, ne'e mosu oportunizmu. Mosu polítika sira, populizmu, ne'ebé buka benefisia tanba desmantela. Tanba iha prinsípiu ida hatete, ó hakarak mobiliza ema, ó tenke organiza uluk. Ó labele mobiliza sein organiza. Mas mobiliza atu halo saida? Entaun, se ita hakarak rezolve, entaun ita tenke tuir estrutura. Tanba uluk ne'e organizadu. Ha'u subar iha Dili ne'e tinan ida. Ha'u hatene, la hatene barak, mas ha'u koñese uitoan. Subar iha Manatuto, iha Viqueque, iha fatin-fatin. Ke ohin, ema barak, 15, 19, la'ós barak, mas balu dehan 15, 19, 20, 24, ha'u rasik de'it, mas ha'u nunka rona nia naran. Mas tanba saida? Tanba ne'e la liu ona husi dalan. Primeiru, polítiku sira desmantela tiha be lideransa sira antigu ne'e. Frente Klandestina, halo sira asume papél ida sekundáriu tiha. Sira la iha papél importante iha identifikasaun ema sira ne'ebé uluk servisu. Uma vez ke ita destroi ona ninia lideransa sira, com certeza konfuzaun ne'e hahú husi ida-ne'e. Hahú ona husi ida-ne'e. Entaun, ne'e primeiru problema ida ke ita iha. Kona-ba, tanba saida mak konfuzaun boot to'o agora? Tanba desmantela tiha sira-nia lideransa sira. Lideransa sira la, kuaze ke nia papél atu influensia no iha identifikasaun ema nian, halakon tiha. Ministériu ba tau fali, dala ruma Frente Klandestina nia uluk sira elementu, sira mak ohin iha fali iha leten. Entaun sira la iha nosaun, sira, se uluk sira labele asume pasta boot, tanba sira-nia kbiit, mas ohin sira asume pasta boot. Entaun sira-nia kapasidade ne'e foin kala mosu iha fundu hotu ne'e karik. Ne'e? Entaun kria uluk problema ida-ne'e. Ne'e primeiru, portantu, desmantela lideransa sira Frente Klandestina nian. Ou liuliu, ne'e kria ona konfuzaun boot ida. Segundu, modelu atu apoiu. I ne'e ko'alia liu, ita la ko'alia liu kona-ba rekoñesimentu, tanba ne'e importante, mas ema ladún ko'alia. Ita la ko'alia kona-ba kondekorasaun, ne'e mós importante loos, i ita halo dada barak ona, mas ita ladún, ema ladún ko'alia, entaun ita mós la ko'alia, mas liuliu ita ko'alia ba subsídiu. Subsídiu iha dalan rua de'it. Ida, hotu-hotu manán. Ida seluk, balu manán, balu lakon. Modelu saida mak ita hili? Ita hili modelu ida, balu manán no balu lakon. Ne'e? Tanba saida mak hili ida-ne'e? Hili ida-ne'e tanba osan la to'o. Se osan la to'o, ita fó hotu ba ema la to'o, balu de'it mak simu. Ne'e? Mas iha modelu ida ke hotu-hotu manán, ke uluk ha'u sei Prezidente da Repúblika, ha'u ko'alia ho partidu sira. Foin daudauk ha'u-nia tempu hanesan Primeiru-Ministru, ha'u kria fundu. Mas depois governu, nonu governu tama, dehan ne'e la di'ak, hasai tiha. Ke hotu-hotu manán, hotu-hotu manán oinsá? Osan tau de'it fundu, la fahe ba ema. Foti nia funan de'it para atende ninia nesesidade. Atende nesesidade ne'e ida, no fahe ne'e ida. Rua la hanesan. Atende nesesidade ne'e signifika katak karik ita-boot halo uma labele, lori osan ne'e nia funan ajuda ita halo ita-nia uma. Karik ita-nia oan bá eskola labele, foti osan ne'e nia funan ajuda ita para ita-nia oan bá eskola. Karik ita-boot moras, osan la iha, foti nia funan para ajuda ita bá ospitál, sosa ai-moruk. La fahe, hanesan modelu ida, hotu-hotu. Balu manán, balu lakon ne'e. Maibé ida-ne'e dehan la di'ak. Tanba ne'e, ita halakon tiha. I momentu kuandu harii fundu ne'e, ha'u-nia instrusaun ba iha Ministériu Antigos Combatentes, ha'u dehan, 2003 simu ona, to'o ona, ne'e bá tiha kotuk ona. Sira-nia osan ne'ebé maten, ita halo moris de'it. Tanba saida mak sira-nia osan mate? Tanba iha lei hatete, veteranu 2003, ne'ebé rejistu 2003, ne'ebé simu hahú 2008. Veteranu mane ne'e kuandu simu ninia pensaun, nia mate, nia ferik-oan simu 75% de'it. Nia ferik-oan kuandu mate, nia oan ne'ebé hela, mas tinan 17 ba leten la simu ona. Entaun, para ke hola feto hola mane tiha, nia oan agora boot hotu ona, signifika sira la simu. Entaun, para de'it ona ne'e. Saida mak ita halo, hamoris fali. Ne'e? Para buat ne'ebé bá de'it inan-aman, bele to'o bi-oan sira. Entaun, saida mak ita halo? Ita husu veteranu sira para hotu-hotu kontribui 30 dólares, tinan-tinan, para halo buat ne'ebé maten, moris fali. I ohin sira iha osan iha banku. I osan ida-ne'e sira bele uza to'o jerasaun lima, neen ba oin. Mas se sira la halo, la fó kontribuisaun ida-ne'e, entaun sira-nian uza to'o de'it inan-aman karik. Tanba oan sira boot hotu ona, oan sira la hetan ona. Agora, mas sira dehan modelu ida-ne'e la di'ak. Tanba ne'e halakon tiha. Modelu di'ak mak ida manán, no ida lakon ne'e. Entaun manán mak sé? 47 ba leten ne'e manán. Lakon mak sé? 47 dala ida de'it. 8-14 ba, 8-14 simu fulan-fulan. 15-19 fulan-fulan. 19-24 fulan-fulan. Agora, 47 ne'e dala ida de'it. I 03 ne'e nol besar, la simu. Ne'e? Sira la simu. Entaun, saida mak akontese? Para sira simu, sira halo dalan iha buat rua de'it mak sira bele simu. Ida, sira inventa nia dadus. Se nia hakarak simu, inventa nia dadus. Nia rasik nia inventa nia dadus. Ida seluk, rekomendasaun husi, talvez komandante sira ou líder sira. Ha'u, por ezemplu, ha'u, kuandu Prezidente da Repúblika, ha'u bá iha Tirloka. Ha'u halo diálogu ho populasaun. Señór Allen Laik tuur iha ha'u-nia sorin, nia dehan hanesan ne'e. Tanba ha'u brani atu be aseita ba kadeia, mak ha'u mak halo rekomendasaun be imi simu hotu. Tanba tuir imi-nia dadus karik imi la simu. Reuniaun hotu ha'u husu nia. Be Allen Laik, sé mak tuur ó-nia sorin? Nia dehan ha'u-nia sorin ida-ne'ebé? Ó-nia sorin ohin iha meza ne'e. Nia dehan maun mak ohin ne'ebá. La'ós ó-nia maun, Prezidente da Repúblika. La'ós ó-nia maun, Prezidente da Repúblika. Tanba Prezidente da Repúblika ne'e jura kumpre lei, no obriga ema hotu kumpre lei. Ó hatete hanesan ne'e, signifika imi falsifika barak. Eh? Ita-boot sira haree. Ne'e? Entaun, iha dalan rua de'it. Ida falsifika dadus para hotu-hotu simu. Ida seluk rekomendasoens. Mezmu hanesan ne'e, 0 a 3 mak barak liu, 4 a 7, simu dala ida de'it, ne'e mak barak liu. Portantu, por mais que ita hakarak halo, sira ne'e sei la kontente, sira ne'e sei la hetan. Uma vez que sira la hetan, entaun iha, ne'e mak mosu buat liafuan bolu dehan diskriminasaun. Ne'e? Diskrimina. Tanba saida mak ita dehan diskrimina? Tanba tuir standar nasaun sira seluk nian, Amérika, Austrália, no sira seluk nian, para konsidera ema ida veteranu, nia fulan 6 mós nia veteranu ona. Australianu sira ne'ebé mai ASF, PKF iha Timor fulan 6, sira konsidera veteranu de Timor-Leste. Veteranu sira iha Timor-Leste. Ita-nia tinan to'o la veteranu. Mas la veteranu ne'e tanba la veteranu ka lae? Lae, veteranu duni, mas tanba osan la iha ne'e, sira halo lei para kuat tiha. Ne'e? Horibainhira kestaun ida ke veteranu sira levanta. Tanba saida mak iha liubá, joven ida ne'ebé mate klosan iha ai-laran, nia família bele simu. Tanba saida mak ohin halo lei, labele simu fali? I kuandu sira husu ministru antigu kombatente veteranu, nia dehan hanesan ne'e, lei mak hatete. Lae, nia mak halo lei para atu sira la simu duni, tanba osan la to'o. Ne'e, imi haree? Nia mak halo duni lei hanesan ne'e, tanba la halo hanesan ne'e, osan la to'o. Resposta loos ne'e hanesan ne'e. Só ke sira dehan lei, lei ne'e sé mak halo? Ema mak halo. Halo lei para atu halo saida? Para estipula regra. Ida-ne'e bele halo, ida-ne'e labele halo. Peti, tinan hira liubá ó fó, tanba saida mak agora ó la fó fali? Ne'e? Se ita-boot sira haree, veteranu sira agora ka, to'o hahú 2008. Ha'u sempre, tantu iha prezidente kuantu iha primeiru-ministru, ha'u levanta kestaun rua kona-ba ida-ne'e nian. Ida, diskrimina ema. Ida seluk, insustentavel, la sustenta. Ita labele aguenta tanba ne'e osan barak. Se ita-boot sira haree didi'ak, 2008 to'o 2024, 2008 veteranu sira komesa simu osan, to'o 2024 sira ne'ebé rejistu 2003 nian. Ne'e hamutuk tinan 16, roughly. Ministériu Veteranus ninia orsamentu, inklui orsamentu ba veteranu sira, ne'e 100 milhões. Se 100 milhões kada tinan ida, 16 tahun, 16 anos ne'e hira? 1,6 bilhões dólares americanos. Ne'e ba rejistu 2003 nian, ho despeza ministériu nian. Tinan ida-ne'e aumenta 100 milhões. Karik sira ne'ebé rejistu 2009 nian, pasa hotu, ne'e kuaze 100 milhões, ou dala ruma liu tan. Tanba iha 26.000, 26.000, sira simu mais ou menos 80 e tal milhões, besik 90 milhões kada tinan. Ita-boot sira hanoin took 90 e tal mil ka, hira ne'e, simu hira. Ne'e osan barak. Entaun, orsamentu ne'e aumenta. Husi jumping, haksoit, husi be 80, 90 milhões, ba cento e tal, kuaze 200 milhões kada tinan. Ne'e de'it la to'o, tanba ema barak seidauk rejistu, 47 la simu, 03 la simu. Ne'e? Entaun ne'e insustentável. Ne'e? Entaun, saida mak ha'u husu ba veteranu sira? Ha'u haree sira balu organiza malu, iha Ermera dehan, lalika simu. 14 de Junho, ita lalika simu. Ha'u dehan di'ak, se la sala, 14 de Junho simu tiha ona iha 2008. Maibé sira be 14 de Junho dehan labele simu ne'e, sira la simu tiha tinan 16 ona. I dala ruma balu mate tiha ona. Se hein tan, entaun governu kontente, tanba mate beibeik, osan menus tan. Imi haree, Ministériu Antigos Combatentes, nia sura buat rua de'it. Ida, tanba nia hakarak poupa osan. Entaun nia sura buat rua. Ida, ema ne'ebé loroloron, veteranu ne'ebé loroloron mate. Eh? Imi bá husu be Gil, Ministru Gil. Dehan osan barak liu, nia dehan hanesan ne'e, mas mate beibeik. Tanba mate, nia hakarak mate lalais para labele simu tanba nia menus, osan menus. Imi haree, nia la hatete dehan nia moris naruk, nia lae, sira mate daudaun ona, tanba nia lalika hakfodak, aban-bainrua ne'e menus ona. Eh? Ida seluk mak ne'e, halo lei para ko'a. Para sira lalika simu, tanba ne'e osan boot demais ne'e. Osan ba eskola la iha, ba saúde la iha, ba agrikultura la iha, bee moos la iha. Oinsá mak ba veteranu iha fali. Entaun, ne'e? Entaun, ha'u husu ba 14 de Junho, para sira labele lakon tempu. Hadi'a, ha'u apoia ideia ida ministériu hatete. Hadi'a imi-nia dadus. Para sira ne'ebé bele simu ne'e simu daudaun. Ne'e? Simu daudaun. Tanba se imi dehan hanesan ne'e, hein lai hadi'a di'ak lai. Be tinan 16 hadi'a seidauk di'ak, imi hanoin tinan ida rua hadi'a ne'e di'ak ona ka? Entaun sira dada, dada para saida, poupa lai osan, hein nia mate tiha lai, dala ruma la simu tan. Hah? Ne'ebé veteranu dalan barak la iha. Ne'ebé ha'u uluk CPD sira dehan hanesan ne'e, ami la rejistu. Ha'u dehan apá? Ó la rejistu ne'e ó mak lakon. Tanba Estadu ne'e manán hela de'it. Kuantu mais ó mate lalais, nia poupa nia osan. Halo fali buat seluk. Eh? Ó mak lakon. Entaun, ha'u husu ba veteranu Ermera sira. Hadi'a. Ida ne'ebé la di'ak ne'e hadi'a para simu daudaun, duké tinan 10. Tanba ha'u hatene komandante Dudu simu ona. Komandante Dudu hatete ba sira seluk dehan hanesan ne'e, imi lalika simu. Mas entaun komandante Dudu mós lalika simu. Be nia simu tiha ona ne'e. Entaun nia ajuda halo lakon, sira lakon tiha tinan 16, lakon tan ona tinan hira tan. Ne'e? Lakon tinan hira tan. Entaun hadi'a, hadi'a para simu. Ha'u haree Baucau iha fatin-fatin, dehan, ida be, tanba saida maka uluk lei hatete dehan mate klosan nia família simu, agora la simu. Be ministru dehan hanesan ne'e, lei mak hatete. Nia lori lei de'it. Ba ha'u, halo lei ne'e para tanba osan la to'o. Mas ba nia dehan lei ne'e maka hatete dehan labele simu. Uluk dehan bele, agora labele. Ne'ebé se ida-ne'e tau ketak, labele kahur fali ho veteranu sira agora 2009 ne'e. Ne'e asuntu ida ketak, mas ke se kahur hamutuk, entaun veteranu sira nunka mais, nunka mais simu. Liuliu rejistu 2009 ne'e. Tanba sira lakon tiha 13 anos. Ha'u haree iha Suai mós hanesan, iha fatin-fatin hotu hanesan. Entaun, ha'u-nia be rekomendasaun mak ne'e. Sira halo loos sira-nia dadus para simu. Sira lalika lakon tempu. Sira lalika hanoin halo manifestasaun tun sa'e. Ne'e? Tan problema, halo manifestasaun mós sei la rezolve problema. Tanba ne'e, polítika governu ida-ne'e nian mak hanesan ne'e duni. I entaun, habadak. Problema saida maka kontribui para ke situasaun veteranu sira-nian ohin loron to'o hanesan ne'e? Ida, desmantela sira-nia lideransa sira. Iha identifikasaun no selesaun ema sira-ne'e, kuaze nia lideransa sira nein konsulta sira-nia opiniaun kona-ba modelu sai asisténsia ne'e oinsá. Ne'e primeiru. Segundu, ita hili modelu ida, sorin mak manán, sorin lakon. La'ós manán hotu lai. Sorin manán, sorin lakon. Entaun, fó de'it osan ba balu, balu la hetan. Agora, husu, iha dalan ka lae? Iha. Iha ha'u-nia tempu, dezeña ida, hotu-hotu manán, fundu de'it. Mas governu ida-ne'e nia hanoin ketak. Tanba ne'e halakon tiha. Entaun lalika lakon tempu ida-ne'e. Haree ida-ne'ebé iha oin rezolve uluk ida-ne'e. I rezolve mak ida-ne'e 2009 nian. Tanba ne'e ha'u apela veteranu sira hotu iha Timor laran tomak. Para estuda didi'ak, labele ho emosaun de'it. Ha'u horibainhira iha kampaña tinan kotuk, tinan kotuk 2023. Ha'u haree vídeo ida Komandante Berdún nian. Avó Nana tuur iha oin nia, depois nia ko'alia. Imi veteranu sira-ne'e. Avó Nana mak uluk komanda ita halo funu hotu. Tanba ne'e vota ba nia para nia halo loos tiha ita-nia veteranu. Foin daudauk jornalista husu ba Avó Nana, Avó Nana dehan hanesan ne'e. Husu ba Gil. Hah? Entaun, be, Berdún la hatene kona-ba estrutura, tidak mungkin, be, Avó Nana mak bá rezolve fali problema ida-ne'e. Avó Nana define polítika. Rezolve de'it ministru sira, responsavel sira. Ne'e? Foin daudauk haree ema balu tau tiha, tau rua ne'e hamutuk tiha. Tau avó nia deklarasaun, Berdún nia hamutuk tiha. Tanba saida, tanba ita ko'alia arbiru. Oan, ami boko oan ne'e uluk ha'u maka. Sira-nia xefe, boko oan, ha'u mak boot iha ne'ebá. Funu hotu Berdún ho sira seluk boot liu fali ha'u, matenek liu fali ha'u. Mas uluk funu ne'e ha'u mak komanda sira. Ohin ne'e sira mak komanda tanba polítika. Ema uza sira. Ne'e? Uza sira, manipula sira. Sira rasik sira-nia interese sira la hatene. Eh? Ema ne'e. Tanba ne'e interese polítika. Ko'alia midar-midar, mas depois nunka rezolve. Tanba saida? Tanba nia la'ós fokus ba atu rezolve problema veteranu nian. Nia fokus ba veteranu atu vota ba ha'u. Ne'e rua la hanesan. Vota ba rezolve problema ne'e buat ida. Vota ba, eh? Vota para, halo para vota ba ha'u ne'e buat seluk ida. Tanba saida buat ne'e sai difisil? Ne'ebé, habadak. Ita la dook ona. Veteranu sira la dook ona. Hakilar, haklalak lakon tempu de'it. Ne'ebé, iha Timor laran tomak ha'u husu, liuliu komandante sira, Frente Armada nian, responsavel klase klandestina sira, sira labele hanoin de'it sira-nia an, labele taka matan ba sira seluk, haree, ajuda, hadi'a sira seluk nian, para karik sira preenxe rekizitus, sira sira-nian. Para sira labele lakon tan tempu. Tanba lakon tiha ona. Sira 2003 nian simu desde 2008, enkuantu 2009 nian, 2024 sei problema. 16 anos. I governu seluk ne'e la'ós retroativu. la'ós bá fali 2003, hahú fali 2003, lae. Ne'e hahú 2024, 25 ba 25 ba oin. Ne'ebé ida tinan sira-ne'e, ne'e nol, ne'e zero, ne'e lakon ona. Sé mak manán, sira be simu uluk ne'e mak manán. Ida simu ikun ne'e, ne'e tinan 16 ne'e, nia osan fulan-fulan nia simu 100 dólares karik tinan 10 ne'e hira. Se 100 dólares fulan ida tinan 10 ne'e, imi hanoin took ne'e fulan hira, i osan hira. Lakon de'it ona. Be, sira hakarak lakon tan. Ha'u hanoin labele. Entaun aproveita tempu rezolve uluk ida-ne'e, depois mak buka solusaun ba sira ne'ebé tuirmai. Tanba modelu ida-ne'e la fó dalan atu hotu-hotu manán. Fó dalan de'it para sorin lakon, sorin manán. I lakon mak sé? Primeiru, 03. Labarik ki'ik sira. Agora aumenta tan lei ne'ebé ida klosan mate iha ai-laran mós nia família la simu ona. Uluk simu, agora la simu ona. Depois, 4 a 7 dala ida de'it. Uluk 3 a 7, agora 4 a 7. Ne'ebé, sira-ne'e, ita bele bidu, bidu tun, bidu sa'e, rai ne'e kuak tiha mós. Sira dala lei, lei mak ne'e, eh? Sira ko'alia tan saida, fila bá, fila mai, mak dehan lei. Eh? Parlamentu mós ko'alia ida-ne'e, lei. I sira halo lei maka halo duni hanesan ne'e. Tanba ne'e maka repete. Através de ita-boot sira, husu veteranu sira hotu. Frente Armada, Frente Klandestina, servisu hamutuk hadi'a dadus ba sira ne'ebé simu sira-nian, favór simu sira-nian. Sira ne'ebé seidauk bele hadi'a tuirmai. Labele lakon tempu. Ajuda malu hadi'a dadus. No hodi hetan sira-nia direitu. Tanba, karik sira hakarak dada, sira ne'ebé 2002, rejistu 2009, sei prejudikadu nafatin. Tanba saida? Kompara ho sira ne'ebé rejistu 2003 nian, ou 2009 nian, 2003, simu tinan 16 ona. Enkuantu 2009, sei problema hela. Ne'ebé ha'u apela ba veteranu hotu-hotu iha Timor laran tomak para buka solusaun i duké fokus ba problema.